cobain beli kulit ayam di Hisana Fried Chicken. Nah rek, jadi aku tadi habis beli kulit ayam di Hisana Fried Chicken yang katanya ini enak pol. Ayamnya aku udah langganan sama Hisana. Untuk ayam gepreknya emang best banget. Baru dibuka kulit ayam itu harum, wangi-wangi gurih. Ukurannya cukup besar ya rek. Jadi aku tadi juga beli sambal gepreknya. Satu bungkus ini harganya 5.000 rek. Tak cobain sama nasi. Tak ambil kulit ayamnya, langsung dituang no sambal geprek sing ngawakeh pol. Di harga per bungkus kulit ayam itu 14.000 rek. Langsung tak cobain, rasanya enak. Beli itu ada asem-asem pedes. Rasa kulit ayamnya itu kriuk, gurih, dan pas tak makan sama nasi, itu enak balance pol. Dan cobain rek, nyus pol.